Bueno, mi gente, muy buenos días. Por aquí vea, amanecimos en invierno. No mentiras, una agüita que nos hacía falta. La verdad, mucho calor. Entonces esta agüita cae de maravilla. Por aquí esperando que es que para ver si salgo para a trabajar, pero quién sabe si lo deje salir a uno esta agua. Va a tocar encarpar. Qué bendición, mi gente.